Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo sebangsa dan setanah air. Kali ini saya mau bagi cerita nih, terutama bagi orang-orang perantauan seperti saya yang hidup di kota orang. Jadi ceritanya motor saya itu kalau diajak jalan motornya tuh kadang ada suara krok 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 krok. Kadang kalau dikencengin nggak ada. Jadi kalau langsem itu apa namanya, kalau jalan lurus biasa itu pasti ada suara krok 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 kayak orang ngorok gitu guys. Udah dibawa ke bengkel berkali-kali nggak sembuh-sembuh, bukannya dibenerin malah ngasih solusi. Ya udah, akhirnya inisiatif aja, searching di Google. Saya tanya sama Mbah YouTube gimana caranya memperbaiki motor yang berisik di belakangnya. Akhirnya ketemu ada beberapa referensi dari tutorial di YouTube. YouTube sangat membantu sekali guys. Akhirnya saya nyoba langsung praktikin aja, bongkar sendiri. Bismillahirrohmanirrohim, niatin son bongkar motor. Akhirnya bongkar sendiri guys, untuk menghemat ongkos daripada dibengkelin kemana-mana nggak sembuh, bukannya sembuh malah ngasih solusi. Ya udah, akhirnya inisiatif, mungkin ini cara Gusti Allah untuk memperbaiki sendiri, karena hidup di perantauan tuh harus kreatif, harus serba bisa. Kalau nggak gitu mah kita tekor, dibohongin ke sana ke sini. Ya kalau sama oknum itu yang nggak bertanggung jawab. Kalau sama bengkel yang lain mah adalah yang bertanggung jawab, banyak juga sih ya. Akhirnya saya bongkar sendiri, saya cari penyakitnya ada di mana. Terutama saya ngecek di CPT-nya dulu itu. Yang bulat-bulat itu bagi pemula kayak saya tuh nggak tahu apa namanya tuh, searching aja di Google CPT, terus cara lihat bongkar pasangnya di YouTube, saya ikutin aja tutorialnya. Awal mula saya ngeliat itu ada di apa itu namanya ini, ACPT ya. Ya, saya kira tuh ACPT-nya oglak. Terus saya ngeliat di oli gardanya juga udah coklat, udah habis atau kecoklatan apa itulah. Kayak susu coklat gitu. Nah, saya pikir mau di situ bu permasalahannya. Setelah saya searching di Google lagi, tanya Mbak YouTube lagi, katanya oglak sedikit itu wajar, nggak berpengaruh karena suara berisik-berisik. Akhirnya saya lepas ban aja tuh, motor di ban belakang saya lepas. Saya ngeliat kampas remnya juga masih bagus. Akhirnya udah terlanjur kebuka semua, adalah akhirnya bongkar semuanya itu. Saya pikir mah di mana yang rusak nggak tahu. Akhirnya saya bongkar aja semuanya dari transisinya. Setelah dibongkar belum ketahuan penyakitnya yang di mana. Akhirnya setelah ketemu, setelah itu dibuka, akhirnya ketemu bolo. Penyakitnya ada di laker as roda itu. Asnya lakernya pecah. Akhirnya kita ganti yang baru. Beli yang ori di tempat saya itu 115, sama oli gardan 25.000 guys. Mahal atau murah itu. Akhirnya saya bersihin, saya rapin lagi, terus saya ganti sama yang baru nih, yang baru nih guys, 115.000 ini, sama oli gardannya 25.000. Langsung kita eksekusi, saya bersihin, udah dibersihin semua, terus kita pasang. Ini berkat di Google nih, berkat di YouTube ini, ilmu YouTube. Bismillahirrahmanirrahim lah, semoga bisa. Namanya juga orang perantauan ya. Akhirnya kita pasang, kita coba pasang sendiri, bongkar sendiri, menghemat biaya. Akhirnya udah kepasang semua, pasang-pasang bautnya. Hati-hati ya guys, itu kata Mbah YouTube tuh harus hati-hati katanya, biar supaya nggak rusak lagi. Setelah pasang semua, alhamdulillah suara motor ngoroknya sudah nggak ada guys. Alhamdulillah, karena tadi penyakitnya sudah ketemu. Semoga menginspirasi buat kita semua, terutama para perantauan kayak saya yang hidup di kota orang. Semoga menginspirasi ya guys. Jangan lupa tetap belajar mandiri, karena kita hidup perantauan harus serba bisa. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.